Mynd i mewn i'r adeilad. Peidiwch â mynd i mewn i'r adeilad os oes gennych symptomau COVID-19. Wrth gyrraedd. Cyn cyrraedd y dderbynfa, bydd bwrdd ar y dde lle byddwch yn dod o hyd i gel diheintio coch. Glanhewch eich dwylo os gwelwch yn dda. Wrth gyrraedd. Bydd peiriant masg wrth ymyl y bwrdd. Gwisgwch fasg ysbyty, oni bai eich bod wedi eich eithrio. Dderbynfa. Adroddwch i'r dderbynfa wrth fynd i mewn i'r ysbyty. Ardal aros. Dim ond dau berson a all eistedd mewn un man aros ar y tro, er mwyn cydymffurfio gyda phellter cymdeithasol.